Eyemo, erio togoikere gokoe. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ning'o mokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'o motindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'o mochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena Amang'ana agokwana tokwegena ah, tokwegena Ebituka kabwate togweketa Togweketa ebisanga gokora togwetiema, tiga gwetiema. Tiga gwetiema. Bono tiga ndaite eyio iga, mbeke amagena aya iga, omomura oria ominto nankonyete antivirus oria akangorera gento nkarara, na inche rero gose nimogorere baminto. Omwana oria ominto nomuya. Ee bono, oyo natagete oyio gocha. Echi tari ebahati sana konyora omonto para iga naende akoire akogorere egento, bigerie otaitereti bigeri aa mwana oyo egete enyango bori. Ah, nabo mbwate abasani, nonye nkona kobugia chingero echi nyebite enyango, mbwate abasani, abasani, antivirus, mwana ominto, noria tabwati ntemi, mwana obwate amasikani, oria akinda Gete enyango. atomi. Bwairire? Bwairire. Naki bono? Ah, mbuya. High five. Aa nomonto omoronge, Eh. aa nomonto omuya, omanyete gosarani enyomo ya enyo chinyomo chiabande. Inche gaki nkaete naki aye nore omonto omogima noisigete, kumbe aye mbosa, aye mbosa. Tari bobe gaki baba bochaberi ominto inki? Eh, bochaberi tari omino. Aye Ere tinkoba omino. Inki gose na Eh? buna Ase eng'encho ng'ani tindi gosoa tiga tiga nsuke ansuke ang'e Yaya iga. tosuka ang'e aye. Mm, tindi kogwa bono gaki omanyete Yaya. takong'oboa. Bono Tindi gaki koroma. ekero gwachakire iga gaki inki gose bochaberi ominto nagose. Tiga ndakoboria iga. Eh. Mokao, Eh. ng'ai achete? Mokane na iga antigerete abana. Eh. Agaaka nabo Ase eng'encho tomanyeti, yaani to tokwana egeswahili, hujui kutunza mwanamke. Eh, Hujui, yaani egento keyio oroche. Iga antamete ase eng'encho Ase ya ki? amarwa. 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 Ki kwamaete naki mokao ochire ase eng'encho ya amarwa. Kwanya gotiga amarwa? Eh? Gaki omwana ominto rende nindare. Gose ekero ekero gwanchete mokao na mokao ochire, gose obwenerete gotiga amarwa. Abang'ina nsa gotiga. Gose eh? Insa gotiga egento keria ebichuni nigo bireite abang'ina. Aye orikeire amaru. Gose nayogerete antivirus aria buna are iga. Yaani bono ache kobeka ekerachwoki gati igaa, abagori aba nabagerire bono nkoraka na omotaka nao chisokoro chikonya kondarera bobe. Bono oroche inche nebirachwoki mbegete, ere nigo yamaense abegete igaa. Chinyomba arotete chie rigena, inche bono inki eke nakorete Nyasaye bono Nyasaye, chisokoro, nki eke nakorete bono? Kwanza igaa, emiaka yaye yaerire, goika nchenche esatibigeti, ebinto biyere. Kai, inki inki okomana kw'abande? Obe yaa okanyoni inchuo ngakwase kese naye nkorigia. Ogotantara mwa ogwacha koga kw'abande. Igo yaa gwacha kegunda ama. Aya bono ndoche okwogera, okwogera, ntoroche nkwago, bono inki okwogera? Ekero ekero kwamanya onye noboremo oko. Omoisia oyo, igo ndoche buna amang'ana ngotebiwa nekeene bono nakweneneire bochaberi. Inche ninkenena. Ngai nyoko are. Nyoko ning'o? Nyoko nga nyoko ning'o? Nyoko? Nyoko ning'o? Okwanda amo bono yaro. Aa bono ngo ngotaka nonde nyoko. Ngai nyoko are bochaberi. Oante naki bochaberi ngai are. Ngai bochaberi are. Nyokore oo bochaberi Ya amang'ana naro onyigwete okana okore omokora sana. Nki? Amang'ana aro onyigwete okare gokora nyomba iga aria okare korwania okwange onye korwania sikuku eri konye nkorinde egasi iga aria. Inche nagoaka bi inche to inche nagoaka bikuku inche. Tiga gonkora ebiara iga buna chikarate. Ah, eh, ekero gotaichi inche tirakomwaka. Omwana oria Ase engencho mokaa taiyo, mokaa taiyo gento keiyo. Naende tari mong'iti ai ai ai. Yaya gaki. Ah, eh, kore nakorigia. Engera bori Iga ngotebi iga. ekieni kiao noboire. Igo ngotebia aye aye. Omwana Iga ominto tinyango. inki nagosaraniri gaki nabekire Iga amaboko nkobori. inse omwana ominto. Nomanyete obuya bogo- bogotwara omokungu? Eeh gaki oyo Inche gaki gaki tinacha abana. korwana, inacha tokwane buna abanto abagima. Nomanyete nomanyete obuya bogotwara omokungu? Eeh gaki omwana Eh? ominto kabisa. Kabisa. Eh. Rende nki mokao rende ata hee. Inche egento nacha gokoboria nekemo. Gaki omwana ominto. Aye tacha tokwane buna abanto abagima. Nabo Tari ire gaki inki okoboera. Ase eng'encho omanyete rigoso riago. Yaya gaki inche timbwati Inki magoso. otete kondeterera? Inki otete otete ekenyoro ekegima geche kemo kegeche bwane getebe ng'a antivirus na omoibi. Otete nsamberwe enyomba? Eh? Otete ntigare omoboraka buna ore buna ore Yaya gaki single? nonya nache Eh? gokwera. Otete ntigare bila mosacha? Gaki Eh? ekebarua Otete nache abakendu gokora. bong'ite? Otete Yaya. nyomwana embwate? Otete nku? Yaya. Yaya gaki nagosororire mwanyabanto. Oche orare narire antivirus iga, aye orengeretie nimenye inche bweka? Gaki ng'aki nagachandeka eke bono. Bono aye no- maye emechando eye titiri komenya. Gaki gose. Ngokoboria iga, buna nanarire antivirus, antivirus araimokigwa airwe echela, oroche ninsurvive? Yaya. Inki rende gegokora? Inki okobekera antivirus chis chiao Omwana chingundo? oyio ominto iga iga anyorete enchera, akandusia eroki iga, na inche nabuga ng'a tiga nkore iga egasi Ee, eye. agakorusia eroki ne chibesa chi'egasi, tindakana. Lakini inki okomoteberia ng'a mochie koiba chiombe mochie koonia? Koratiga, naende gwakwanire buya, igo nechi'egasi chiarenge gatantebeti ng'a omwana onde Tinteti omotomete. komanya, lakini inki okobekera antivirus ase emigisi yao yokoiba chiombe, yokoimokia chiombe chia chia mokago, mochie koonia? Bono bakayia onsi ogotebirie gete eng'ombe neyane gaki narenge korusia. Eng'ombe neyago, eng'ombe kobwata omokungu chiombe nechiaino, ng'ombe tari yago aye bweka. Mokungu taiyo bono konde ororo inche neyane bono. Nero. Yao naki, moka ao noare, moka ao iga are sobo gotumokia obongo ase eng'encho konya kwamotiriri pressure. Omonto oyo nkorora omong'aini omong'aini ng'a naende amang'ana aye iga abogoretie akairera mo. Ng'o ogotebia Antivirus nomong'aini? Erori moderiki, omoisia oyo, erori moderiki, tiga amang'ana aye onye gokwana babababababababa, sika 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 ya bochaberi mama omino. Ah, naki mwateba tingaka fikuku inche mogontamera, mogontamera. Mogontamera, fukuku ene ngomo discipline. Ya, Discipline. tiga nakoboria. Gese nakwarire togante gaki gaki tata ng'ina nkaria nabo ngotoka omwegenwa nabo ngokora ki. Rechete nakoboria, ng'oinche omonene. Omwana nangambere. Gese abanto mbatete togokoira echela ya. Ninkakorusia children home iga aria nkakoreta igaa. Gochabera ntagokong'aina, inche emenyete enchara, Gose ya- nanya koragera. Gose bono ngocha gokonia abwo nonyore enibo nkwente. Nchera bokong'onia okache chibesa, kegoika gari kingotama, chibesa itubakane. Lakini agweteire koni buya. Eki eke tokonyara. Emiaka ere buna kwa gwaikiria. Aye bono ore tata intobeti emiaka mbwate. Yaya omanyete nkoba busy kidogo ake, nyoko yane ang'akere esimi. Nyoko ning'o? Nyoko oria ore gochia ase chiang'umbu. Ralph, Eh, Majuu. akang'akera esimi agantebi. Obwenerete ogende secondary. Lakini bono iga chibesa nching'agete kore nang'a siringi chiago chilifu isano. Gaki ng'a. Nkanyora aa, omoisia ochi kaerera amateni ime, bono ogocha goakera esimi, kiagonkorera aa. Chiri nabambo naki, kwanyora gento keria natoma, nkabori nki? Ngakana obosio boria bwenga nyomba aria ngateba ee, chilifu isano, eyemo, ibere, isato, inye, isano, mpaka ochinge. Kora iga ya. Ah, mpaka ochinge. Kora iga, tiga bono ngotebi yaani omwana one nere naye ng'anchete. Rigereria, aye naye ng'anchete ya. Ebinto ebi abanto bakonya kongamba bakonya kongamba, aye naye omanyete koba stand na inche. Buna bono iga, Aki mochaberi onyare. obwenerete nonya esukuru eye inche nandoche ebenge ebiane otigane esukuru. Nkoire carpentry. Lakini nkore ngosiba ore. Yaya, tindi kwamanya chisokoro. Nainche bakanchecha gosiba. Omochie osibe amaru. Anto bere asike kwamoira echuang'a iga agokwana kera egento, tabwati siri oria, tabwati siri. Ai, ai. Naikire komanya. Aye, aye, aye. Omanyete toranya komanya esiteri nda nda hee, esiteri ndabere. Gaki. Potassium permanganate kando. Bono nabatagete Ngogosamba, ngokoiruruki, Gaki. yaani ngokori, ngotakune, amauga ao ngotuguta ngotugutera chisese. Yani Atomanyeti. kugamba muna abasacha. Yani omwana Bono nki okorera? Korera buna orarere egasi bosa. Yaani rera rora rora rusia amanyinga, rusia amanyinga. Lakini eke ngogotebia nekemo. Ubiri. Kende gionsi keri mogokora. Tata omino okwete tongi. Takonya koreta tata omino okwete iga. Gaki. Abanto bakwete chiancestor takobareta iga. Aye chidiri chiao, chidiri chiao chi'oboibi na chi'oborogi, kora na abanto bande. Gaki ntware Antivirus nache asore, igo ngotebi, antivirus nache asore. Motebie naki, mokago mokago nang'e warning. Ase eng'encho tinteti mokoba chiombe na antivirus, ye mogocha kobwatia gocha orutere antivirus amang'ana ng'a antivirus naro gotebia timochi koiba. Aye, tinteti banto mwane, tinteti banto gocha bwane, tinteti sungusungu, omanyete buna nde chairman ya community police. Inche disciplinary master, naki gochaka go discipline antivirus bocha gontebia naki tindi korenda bwane emechie y'abande emanyete komanya manyete korenda. More kong'ita marogoba gose ogotigera Onde bono. aya Gaki. mwago ntori gocha lakini antivirus chunga tigana antivirus. Naki gose bagocha koba ng'ina taiyo otamete agantiga. Chenji chitabi reta mokago chenji chitabi tiga na amaru. Omanyete amaru yane aragerete bono iga ntabwati ebinto. Ah, nainche nkogambera chisokoro mpaka inche nsibare. Gokwenderera iga, ndugu yangu tokonyorana ime twasibana ine nete nyomba twamanyana, iga aria tomanyaine buna abasani. Yaa oyo niso ogokwanera omanyete ote ekeori kiao. Okonyeni yango kure ninde children home ase kwarenge. Ah, children home tano mbere mwa bochaberi yanya gonchana gaki. Egento obwenerete gokora egetang'ani bono iga, amang'ana esukuru inche ndoche tigana. Bono iga tosoe naye twaenda buna bono iga ngocha nake ebisima kwang'usisi kabisa iga abwe. Okong'u obe efambaya kabisa korwa Nyasaye atokorere ebikone, nabo okonyora okwire egasi amang'ana amasomo te chibesa chinchiyo buya igo. Aye okong'aina, aye okong'aina. Gese ya nyoko nigo oroche nyoko niga takobwati abatari inche ya ngoeta na obomenyo. Twende toreme ebisima bi'okobeekwa emetungi eria y'ebusa. Kwatire nanga ore andorange mo abanto aba basukia ekero chwoki, ndore anga abwo. Egento naye nkore okore bakatomete ase ogocha gotindekwa. Oroche oboremo obo ebire chwoki no egechoki tari ekerusiri. Abanto aba basugete. Bono twake ediri iga. Nachete nakoa advice, torachake ebitina batuiranerie oboremo obo naki era ebitina togochaka serious. Ebitina buna biri. Emioro, emioro togodina emioro. Ka mbaya mbaya. Bono yaa ndoche ngochi kondwania ogochi. No. Riko obwate gokwanera amang'ana amang'ao, aye namang'ana emioro ogokwanera. Ngoteba naki. Na Naende tianyo kong'ira ebiara igo yaa. Sawa, notetebe ase. Ee ebesa nintagete, lakini bono ndoche oboremo obo abatete ya, omanyete ya oboremo obo naye nkorwanera, aye na bikuku. Eh? Ah, to- tomanyeti tomanyeti obuya. Nairane gose. Ore ki eki ne egento okomboria? Gose tiga amaru naki kiri naki kiamosereti? Eh? Lakini kende gionsi deal chinde chionsi aye chiria obwate antivirus is out. Tobasa ko mix na omogaka one. Inche na omonto omanyete obuya bwa enywomo. Inche maete obwansu bore aria. Togera mbe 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 omoboraka. Gaki yaya. Nagopointiri gose nkarenga. Yaya gaki oyo Next nere time ontebe ngokonya. tito Next time toni. antivirus agocha Nere antebie ontebe naki. titoni, chiombe chiane tari chia monto twa. Aye bono aye okobora okobogorerwa na obo obongo na na abanto amachara. Igo rigati narosire kobogoria amasanga ka ma mabaka nakorire amariko buna etaya ritange gaki. Ngaki twana omonto omogima obwate obongo bwao Narosire kobogoria you can make your own Naende decisions. antebi Antivirus nkobande ago make buya. decisions. Gaki natigire aba nere ontebi ng'aki nko ng'onie eng'ombe eria ang'ire ase omoganga andusie amariogo ara Na inche nore iga. Akore ase omoganga? Kobwekane, eh. Haki ye. Ati onie eng'ombe ase ase akore ase omoganga. Ii, Ai, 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 arusie ai, amariogo kwaga. ai, ai, Kwa ai. mapi. Nocha bagaka mbare amachara lakini abanto abanene ah nachire nachire lakini timasa gokoigwa na antivirus timasa gokoigwa gaki na antivirus aye aye Ehe. Wa Omonto omogima okobogererwa obongo na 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 abana. Ah, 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 ah. Nakora egasi. Papa! Eh, abagaka ng'ai antivirus akomanyera abaganga. Ah, wa, makong'u bono aye. Nainwe nkorwana oboremo obo. Gocha gafika okwo bono, eh, pole, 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 pole. Ya, inche okobwate iga ya. Pole, pole, Eh? gaki, aya gaki, aya, tata aya gaki, ya. Tige, Ya. tatike. Kenda, obwike nenyoko naende yako. Kwenda, kwenda kabisa, kwenda. Kenda. Kumbafu. Kwenda huko. Kwenda. Kumbafu. Te. Mbafu. Stupid. Ya. Oche kombwata ya esati yanche iso ya. Kumbafu. Omwana oyo nabo abekire enyoko, nabo oroche ma manyinga aye tari ane pi. Naende abanto aba mogocha gosikia oboremo iga, tiana nanyabeta. Moisioria. Ning'omokora buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro omotindu buna Antivirus Papa Antivirus Ning'oro omochancha buna Antivirus Papa Antivirus Ebinto agokora aye tokwegena ah, tokwegena. Inua tu mikono yako tumwabudu Bwana, tumwambie Bwana ni heri kukaa na wewe. Ungana naye Pasta Zakari Juma kila Jumapili kuanzia saa 4:30 moja kwa moja kutoka Instant Miracle Church Minyinkwa kwa ibada itakayobadilisha maisha yako, ibada ya miujiza na uponyaji na kukusongesha karibu na Mwenyezi Mungu ukiwa nyumbani kwako. Unaweza kushiriki naye kanisani Menyinkwa, nyuma ya kampuni ya Toyota. Usikose ibada ya Jumanne usiku saa 2:30 moja kwa moja kutoka Ndizi TV. Kila madhabahu ambayo inalaani watoto wetu isambaratike, isambaratike, isambaratike katika jina la Yesu. Utapenya. Amen. Instant Miracle Church Minyinkwa, madhabahu ya miujiza. Bono ngoja mbono mbono ngoja mbono inche tata ne enyoni inche ne enyoni moro oyo bono. Mokogwacha kondetera obosensi eti eti tingocha koria onye tingoreta besa nyomba ati tingori bokima eh goika mbange egasi yane buna kadenge. Nomanyete nonye ntomomba oye egento kiamoitete na esori ya obong'aini, babache ng'a neko, babo Raila Amolo Odinga, obe Raila Amolo Odinga omoyo aria, ng'o oria okwete rise, ise naki borankorokwa? Odinga. Amini dada ninye lakini amini dada obotae nkong'enta abanto no. Naki egasi yane abwo buya. Bora nijienjoy, bora nipende mama yangu, bora nipende mama yangu. Papa! Naki ere? Ndugu yapi? Nchomanyete nachakire amaandamano. Tiga egosori. Noroche egasi nachakire iga inche nchagete amaandamano bono iga. Nkware kobeka amange sasa? Ya turia ya bono ya bono nachakire egasi. Ere gwachakire bwo ogokora. Nchomanyete gese eserekari eye echaka. Nigo ndoche omosunte gochia bosio. Ekero abande bagokora amaandamano inche mbwane ngokora amaandamano. Igo mbwo ogokora? Gese iga mbwane ngokora ase ase omosikari atache konguna. Nangotebi. Egento ntigaretie bono ng'una ogosamba echo nabwane. Obe. Huu, akiewa. Yaani okanyoni. Ah. Okanyoni. Naki atandika oborere iga. Kai. Ee. Yeso. Omwana oyo bono naki acha naki achorete ebinto akabeka enyasi iga. Ehe, omwana oyo kweri nomochori, arache abe artist bono. Papa, antivirus, omwanchi. Kwani haki antivirus nateba ng'a amaandamano mambia akobokera ndoche nekeene. Iga aminyoka para. Antivirus, papa, omwanchi. Inche tamaeti ng'a amaandamano buna rero Ruto Ruto igoro atebete ng'a nkobeka bare abasigari para, baichore iga GSU, anto buna namaete lakini ngwakwarire rigena eh. Gose botuko are goikwania ng'a obosie bwakinire, obosie nkorwa bore mia mbiri ose bosoe mia tatu, ng'a tiga ng'ende nabo nkoimokia amagena aria korwa aria ekware, ninche ko inche koruta para, antivirus lakini antivirus nabwate obongo lakini. Amaandamano inche inde iga kidogo ake, gosikeri chinsa. Inche nateba yaya bwana. Nateba yaya bwana. Ya bono terakoboria. Naminyokigwe bobe. Terakoboria. Eh. Omosike. Omosike. Mbuya ore. Ya bono maandamano mbaya mbaya. Wabeka. Eh, beka omorero oyio kabisa goika gochima iga. Ya, ng'ai kwarorire bochaberi? Tata bochaberi yaya inche nkoigwana tore nere kwaya kondora nomwao. Inki kiaba nigo yane akorwania egento gekangecha? Tato, mosubati ere nobwate Nyasae. Oyio omete, oyio neeri. Nejeshi. Ngomorogo otwoma amang'eng'e. Ng'otwo. Omete oria namwete nkomobekera esumu nkara yaye. Ah, oria tagokwa, oria nobeka tagokwa. Naroche atira abanto bensi kombwata. Bono, Eh. ya, egento kere iga. Eh. Ise gese esukuru nkwatigete. Antivirus bono na bono naende ndoche kwamobwatiri, nindoche ase oroche. Omanyete yeye nabugete nagocha gosoma, eh, oche kondusia iga oche kondigeria egasi. Bono tango naigwete akarori tango gwapaki iga, Eh. toratara bono yaa nokora igo. Ah, tindakora baya, tegerera, omorero oyo ninki totairera para. Nomoriri inde yaa, aye tari maandamano ngokora. Ngegokora. Nomanyete bono iga erori ebwate ebwate ekogoto ne chibesa erenga? Namanyete lakini omosigari na omonto obwate ebunduki, ebunduki risasi nere ne rigena, karuta omosigari oria rigena, risasi ko igo i hee rigochoka mobochore omotwe. Nabo rende, okanyoni nere, nabo oranyore like father like son, iga baimokani iga egroup ng'a togende toandamane. As if gakoandamana. Nere nere okogera Ruto akeyie rigori ri'obosie. Ribaga akoimoka omosacha omogima ake ekonda, aende atonde ebituma, ng'ende ense moroserie obokima aragere eh. Lakini konywa buna omosacha onga antivirus ero, negetiro, negetiro. Abwo rende inche natonda nareta, bono ere iga nkwandama, igo gagocha marogoba ngontebia naki ochaberi, naenda naandamana nakwa mpaka kwa niaba yako. Igo ki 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 narorekana amaandamano, igo abanto bamanyire ng'aki mwa mwa antivirus engima yaandamana, okay. Nari nari ekenyoro getache gotodiscuss naki abande bakwandamana abande to- tore nyomba ing'a wata wanatetea maslahi yetu abande toro lakini mbuya yaani ngwake Unakucha chu tena kwa chisi Ning'o nere? rikohoti rinawaka Akiteba ne- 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 gacha gotera ekemambia ekemambia nari namosire. nimerara unatunda pu Besa. moyo unatunda pu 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 Pocha pocha. Pocha pocha. Ondande. Yes. Epoisi. The boy the boy. Nayoyo. It is me. Hey. I just landed baba. I'm here. Njoo kwanza. Come come come. Come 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 harari. Come come mukomondo mukomonyene come come. Wani ngoto misete mukomondo kivipi? Ore mukomondo kivipi pocha? Ero Oje mukomondo kivipi? Ibika gosoria otete mama mama bantu batarore bache gote gote antivirus ng'a so Antivirus moyani. Obe. Erori. Aye torochi nombwate iga akagore. Nombwate enyunda. Bono roche iga buna natebire iga bono. Igo namagena ogosamba? Amagena ngosamba bono. Eh? Omanyete iga egasi yaito. Aye gwampimire, gwampimire aye nomanyete aye gwampimire. Bono iga, toroche ebinto bia kare. Igo namagena ogosamba kere gese gokong'aina? Aa, nataka koragobaransia ake yanche mang'ana amaandamano, tiyo. Naminyokia gunche, inche bono nabwo gwaechakeire ka. Gwakang'ora, mbugete ng'a gwakorire egasi ya amatuko kumbe. Oche egasi nakore korwa inse aria. Bono egento ogokora aye nyancha ogesi gocha iga, naende mbekere omorogochi ime, mbekere omorogochi ime, erinde tonyore ebesa ya. Rero bakonsoki, rero bakong'ire. Korakore egasi omochie oyo. Eh, ng'a rende togokora. Ng'a rende togokora. Tata binto mbiri gwakugwa. Bono aye egento ogokora, suka. Tema goaka ako, ogoaka akanyere akanyere. Ning'o mokora buna antivirus Papa antivirus Ning'o motindu buna antivirus Papa antivirus Ning'o mochanja buna antivirus Papa antivirus Ebinto agokora aye tokwegena, ah, tokwegena.